Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Инспекцион азылд арӕзтцӕуӕг объектыл нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдис Олег Говорун. Паддзахадон университеты ректоры отставкӕ у ӕнӕбындур информаци, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд абоны конференцийы. Хъайтарты нӕмттӕ не сты рохы, Къостайы хъӕуы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Ныфс бавӕрӕн ис, инвестицион программӕ рӕстӕгыл ӕххӕст кӕй ӕрцӕудзӕнис, банысан кодта Олег Говорун хицӕн арӕзтцӕуӕг объектыл йӕ азылды рӕстӕджы. Уый ма бабӕрӕг кодта цалдӕр куыстуаты дӕр. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Хӕдбар Паддзахадты Цӕдис, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазимӕ социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты управленийы хистӕр Олег Говорун. Уый абон азылдис ӕмӕ федта цалдӕр куыстуаты. Нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик уазджытыл фембӕлд Растдоны куыстуатмӕ бахизӕны. Уыдон ам азылдысты цехтыл ӕмӕ федтой кусгӕ процесс. Ацахадыдтой рауадзгӕ продукцийӕ. Уый фӕстӕ бацыдысты ӕмӕ федтой нӕ горӕты уырыссаг чырыстон дины арӕзтцӕуӕг аргъуан. Ам дӕр куыстытӕ цӕуынц рӕвдз. Ам йӕ арӕзтад хъуамӕ фӕуа афӕдзы кӕронмӕ. Уый фӕстӕ делегацийы бабӕрӕг кодтой Хъайтарты уынджы кӕрон арӕзтцӕуӕг цӕрӕн комплекс. Арӕзтадон фирмӕ СТМ Юг-ы хистӕр Коцты Оледжы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕдзар уыдзӕнис авд бахизӕнимӕ ӕмӕ дзы уыдзӕнис 200 фатеры. Се ппӕты дӕр уыдзӕнис хорз фадӕттӕ цӕрынӕн. Ныртӕккӕ ам арӕзтадон куыстытӕн сӕ фылдӕр сты фӕуыны хъус. Корректировку все типов два этажа применили, с этого фасада и с наружного сделали по нему корректировку и вот заказ всего этого задерживаем. Внешний вид будет отличный, потому что мы сейчас видим. Значит, мы выбрали песочный цвет из того, что есть. И фасады пройдут мимо балконного монолита, то есть сплошной витраж. Да. Не видно. Да, да, был вариант отделки его металлом, фасадным материалом, но приняли решение, что по трудоемкости и незначительные затраты это будет сплошной витраж. Чуть-чуть идет другая конструкция, более мощная, нагрузка более другая ветровая, но существенная экономия по времени. Кусӕгон къорды уӕнгтӕ ма уыдысты ӕмӕ федтой, Гуыбаты ӕфсымӕрты номыл уынджы хӕрзарӕзтадыл аразджытӕ куыд кусынц, уый дӕр. Ам дӕр хъуыддаг цӕуы рӕвдз ӕмӕ куыстытӕ фӕуыдзысты рӕстӕгыл. Олег Говорун куыд загъта, афтӕмӕй йӕ ныфс ис, ацы аз инвестицион программӕ рӕстӕгыл ӕххӕст кӕй ӕрцӕудзӕнис, уымӕй. Гӕззаты Еленӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд абон. Арӕзтцӕуӕг объектыл ӕмӕ куыстуӕттыл йӕ азылды фӕстӕ Олег Говорун йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд нӕ дыууӕ бӕстӕты дарддӕры ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Уый фӕстӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ уазджыты бабӕрӕг кодтой драмон театры арӕзтад. Режиссертӕ мӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ацы ӕрмӕгыл ныртӕккӕ куыст цӕуы ӕмӕ уын ӕй равдисдзыстӕм нӕ информацион рауагъды чысыл фӕстӕдӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты радон кусӕгон фембӕлд. Уым ӕркастӕуыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг территориты уавӕрмӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕны режим кӕй халынц, уыцы цаутӕм. Хуссар Ирыстоны фарс раразмӕ кодта паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фарс дӕр. Фембӕлды хайадисджытӕ ма ӕркастысты ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Также отметили необходимость продолжения работ по противопожарной безопасности в районах, прилегающих к границе. Вы знаете, что лето и начало осени были очень сухие, жаркие. Трава возгоралась и с одной, и с другой стороны, которая переходила, а это уже создает напряженность в районах, прилегающих к границе. Перед этим у нас был случай, когда в районе Утрев, этот Цхинвальский район, загорелся тоже опять лес, и поскольку наши службы труднее подходили, им пришлось вручить вручную тушить пожар. И вот, чтобы не было таких нежелательных возгораний, мы просто благоустраиваем территорию, потенциально опасные для пожара. Цӕгат Кавказы регионалон ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Ацы фарсты фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд паддзахадон университеты уагъдцӕуӕг конференцийы. Банысангонд темӕйы фӕдыл конференцийы хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ дӕр. Нӕ университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм фарстатыл: НАТО ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕмкуысткӕнынад куыд Цӕгат Кавказы регионалон ӕдасдзинадӕн тӕссагдзинад, афтӕ. Конференцийы иумиаг тыхтӕй бацӕттӕ кодтой университет ӕмӕ нӕ республикӕйы чи ис, уыцы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ. Фӕлӕ уал уӕдмӕ университеты ректор загъта, йӕ отставкӕйы тыххӕй цы дам-думтӕ цӕуы, уыдон тыххӕй. В связи с тем, что вчера председатель правительства Республики Южная Осетия Эрик Георгиевич Кухаев прокомментировал определенные слухи касательно его возможного перехода в университет в статусе ректора. И он опроверг вот эти все домыслы, эти все слухи. И раз второе лицо нашего государства прокомментировало эти слухи, я хочу также прокомментировать уже после Эрика Георгиевича эти слухи, которые касаются как его, так и меня. Что между президентом республики Анатолием Ильичем Бибиловым и ректором ЮГУ Владимиром Бутазовичем Теделем сложились добрые рабочие отношения. Конференцийы хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ ацы темӕйы фӕдыл ӕмӕ равдыстой сӕ катайдзинад НАТО ӕмӕ Гуырдзыстон сӕхи кӕй хотыхджын кӕнынц, уый фӕдыл. Ӕнӕбындур нӕу Хуссар Ирыстоны адӕмы катайдзинад дӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ сыхӕгтӕ сӕ къух нӕма систой сӕ сау фӕндтыл ӕмӕ сын абон дӕр хъусӕм се ртхъирӕнтӕм. Абон махӕн нӕ сӕрибардзинад хъахъхъӕнынц Уӕрӕсейы ӕфсад ӕмӕ уыдон хӕстхъомдзинадыл баст у не дасдзинад. Боевой и численный состав 4-й военной базы составляется прежде всего с учетом именно руководящих документов стран Североатлантического альянса. Это постоянно отсматривается и отслеживается. Как нами, так скажем, открытой частью силовых структур, так и закрытой их частью силовых структур Российской Федерации. Конференци ауадзыны сӕйрагдӕр нысӕнттӕй сӕ иу уыдис нӕ студентон ӕхсӕнады хъусдард ӕмӕ цымыдис Уӕрӕсейы Федерациимӕ партнерон ахастытӕ ӕмӕ бастдзинӕдтӕ сфидар ӕмӕ райрӕзын кӕнынмӕ. Уый фӕстӕ университеты профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ бакастысты сӕ бацӕттӕгонд докладтӕ. Россия, которая прежде это пространство единолично контролировала, пытается с переменным успехом и сохраняя партнерские отношения с Западом, воспротивиться втягиванию ряда стран бывшего СССР, таких как Украина и Грузия, в военно-политический альянс НАТО. Кӕронбӕттӕны конференцийӕн фӕстиуджытӕ сарӕзта университеты политологи ӕмӕ социологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Санахъоты Игорь. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй Гуырдзыстон НАТО-мӕ бацӕуыны хъуыддаг ӕвзарын кӕны нӕ республикӕйӕн стыр тӕссагдзинад. Уымӕн та ӕвдисӕн, Гуырдзыстон Женевӕйы дискусситы цы ныхмӕвӕрд, хӕццӕгӕнӕг позицийыл лӕуд у, уый дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Цоциты Марианнӕ, информацион рауагъд «Абон». Зынаргъ телекӕсджытӕ, режиссертӕ мӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй уӕлдӕр банысангонд ӕрмӕг у цӕттӕ ӕмӕ йӕм табуафси бакӕсут. Президент Бибылты Анатолимӕ Олег Говоруны фембӕлды фӕстиуджытӕ. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста Хӕдбар Паддзахадты Цӕдис, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазимӕ социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты управленийы хистӕр Олег Говоруны. Уый абон азылдис ӕмӕ федта цалдӕр куыстуат ӕмӕ арӕзтцӕуӕг объекттӕ. Уый фӕстӕ фембӕлдысты нӕ республикӕйы президентимӕ. Уважаемый Олег Маркович, приветствую вас уже, уверен, для вас родной земле, Южной Осетии. Последние годы вашей государственной службы, она связана непосредственно с Южной Осетией и со странами СНГ, с которыми вы сотрудничаете. И особо приятно, что вы сейчас здесь. Почему? Потому что в любом случае те программы, которые есть, есть программы, они практически многие из них подходят к концу, год заканчивается, и, конечно же, всем нам интересно и процессы строительства, включая и качество, и временные параметры, которые есть. Очень живо вы этим интересуетесь, и вам огромное за это спасибо. Спасибо, в общем, конечно, Российской Федерации. Руководство Российской Федерации подтверждает и дальнейшую помощь Республике Южная Осетия. В то же самое время, конечно, сама Южная Осетия будет наращивать и свое развитие внутреннеэкономическое и мобилизация внутренних ресурсов, которые есть для развития. Поэтому очень хорошо и приятно, что в экономическом развитии тоже вы, как начальник управления, играете огромную роль и по инвестиционным вопросам развития экономики, и инвестиционным вопросам строительства социальных объектов. Поэтому вам огромное спасибо. И, конечно, спасибо руководству Российской Федерации за такое внимательное отношение к проблемам Южной Осетии. Спасибо вам большое. Олег Говорун дӕр лӕмбынӕг ӕрдзырдта, цы объекттыл азылдысты, уыдон уавӕры тыххӕй. Загъта, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕмгуыст кӕй кӕндзысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Отсутствовал довольно долго в республике. Вот. Наконец я добрался. Конечно, этому очень сильно рад. У нас не было никаких сомнений, Анатолий Ильич, после вашего избрания, что вы будете проводить политику на дальнейшее углубление интеграционных процессов, связанных с Российской Федерацией, связанных с реализацией договора, который был подписан. Собственно, иначе, наверное, и быть не могло, потому что на предыдущей вашей работе в качестве главы парламента вы всячески поддерживали этот подход, и мы, в принципе, за это сильно признательны и благодарны, ценим вашу последовательность в этом вопросе. Ну, цель, собственно, нашего сегодняшнего визита и поездки вы в целом определили. У нас время стремительно бежит вперед, и уже не за горами завершение очередного этапа реализации инвестпрограммы. Наверное, имеет смысл посмотреть, как она у нас реализуется, возможно, сделать какие-то выводы и внести определенные корректировки, осмыслить, как мы готовы к предстоящему заседанию межправкомиссии, которое в ближайшее время должно пройти здесь, в Цхинвале. У нас, в принципе, на сегодняшний момент, я считаю, в целом согласован будущий этап нашей совместной работы. Я имею в виду программу инвестиционную 2018-2019 года. Там основные параметры подхода уже известны. Объем средств достаточно существенный. На 2 года планируется в проекте бюджета более 4 миллиардов рублей с равными примерно долями на каждый год, то есть 18-19 год. Ну, крайне важно еще раз посмотреть, чтобы, конечно, каждый рубль, который будет совместно потрачен, он был максимально эффективно использован и получил максимальный эффект и результат. Афтӕ ма Олег Говорун банысан кодта, кӕй ӕндидзы республикӕйӕн йӕхи экономикӕ дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕны дӕр цыбыр ӕмгъуыдмӕ баконд ӕрцыд егъау куыст. Мы знаем ваше намерение и всецело поддерживаем эту задачу как наращивание собственного экономического потенциала республики. Она достаточно такая серьезная и сложная, но мы видим, что уже даже за такой короткий промежуток времени уже есть первые результаты. Если говорить о привлечении дополнительных инвестиционных денег в республику, то в рамках инвестпроектов, которые сейчас уже запущены на территории республики, таких реализуется 6, и объем инвестиций очень приличный, там порядка миллиарда рублей. Это позволит в целом уже создать дополнительно 300 рабочих мест. То есть даже за такой короткий промежуток времени уже имеются достаточно серьезные и ощутимые результаты, причем такие наглядные. Ну и, конечно, я не мог бы не отметить, что команда сформирована под вашим руководством, как и правительство, и руководство администрации, все структуры, которые так или иначе подчинены. Мы находим полное взаимопонимание, мы находимся в постоянном диалоге, в конструктивном, и нам позволяет, я считаю, на сегодняшний момент вот эти взаимоотношения, которые у нас уже сложились с коллегами, значит, решать все необходимые, в том числе достаточно непростые задачи, которые существуют в рамках наших межгосударственных отношений. Уый фӕстӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ уӕрӕсейаг делегаци бабӕрӕг кодтой драмон театры арӕзтад. Уым ныридӕгӕн куыстытӕн сӕ фылдӕр у фӕуд. Ацы бонты та сӕйраг залы сывӕрдтой къӕлӕтджын бандӕттӕ. Кусджытӕ президентӕн рахъаст кодтой, сӕ куыстмызд рӕстӕгыл кӕй нӕ райсынц, уый тыххӕй. Бибылты Анатоли ӕрдомдта патриотон организацийы минӕвӕрттӕй, цӕмӕй ацы фарст ӕвӕстиатӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа. Уый фӕстӕ драмон театры агъуысты уагъд ӕрцыд кусӕгон ӕмбырд. Абон ма президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Уӕрӕсейы делегацийы уӕнгтӕн подрядон организациты хистӕртимӕ уыд кусӕгон фембӕлд. Уым лӕмбынӕг ӕрдзырдтой арӕзтцӕуӕг объекты арӕзтады сывзаргӕ проблемӕтӕ ӕмӕ уыдон аиуварс кӕныны мадзӕлттыл. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Йӕ тых ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъау хӕлар кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, зӕгъӕн ис Маргалетадзе Циалайӕ. Уый бирӕ азты дӕргъы кусы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны куклаты театры къухдариуӕггӕнӕгӕй ӕмӕ йын абон йӕ юбилейон райгуырӕн бон йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ балӕвар кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Циалайӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта науцхӕссӕг Созиты Фатимӕ дӕр. Стыр курдиаты хицау, йӕ куыст ӕгӕронӕй чи уарзы, сывӕллӕттӕн йӕ зонындзинӕдтӕ чи не вгъау кӕны, ахӕм адӕймӕгты нымӕцмӕ хауы Маргаритадзе Алифаны чызг Циала. Ахӕмӕй йӕ зонынц йе мкусджытӕ ӕмӕ зонгӕтӕ. Уый ацы коллектив у иунӕг адӕймаг, кӕцы йе сфӕлдыстадон куыст райдыдта сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны куклаты театры къухдариуӕггӕнӕгӕй ӕмӕ абоны онг дӕр йӕ тых ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ хӕлӕггӕнгӕ кусы ам. Уымӕй дарддӕр ма у сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны цы мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц, уыдон ӕвӕрӕг режиссер дӕр. Абон Циала нысан кӕны йӕ юбилей, ӕмӕ уый цытӕн цы коллективы хсӕн кусы, уыдоны зӕгъынц арфӕйы ныхӕстӕ. Есть человеческие качества, которые ценит каждый человек. И каждый человек мечтает, чтобы люди именно с такими человеческими качествами встречались на их жизненной дороге. Вы тот, наверное, редчайший человек, который обладает именно этими человеческими качествами. Вы преданный, верный, порядочный человек, и это очень важно. Мы вас ценим и любим. И с огромным сердцем, вот наилучшими пожеланиями нам хочется поздравить вас с юбилеем, пожелать вам долгих лет жизни. Спасибо за верность дворцу, спасибо за верность детям. Циалайӕн йӕ райгуырӕн боны раарфӕ кӕныны тыххӕй йе мкусджытӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзал ӕмӕ йӕ размӕ рацыдысты йӕхи ӕвӕрд куклаты спектакльты хъайтартӕ ӕмӕ дидинтимӕ. Терчы донӕй дӕр нӕ буц хистӕртӕ, ой, нӕ бафиддзыстӕм уӕ бирӕ хӕрзтӕ, ой. Терчы донӕй дӕр нӕ буц хистӕртӕ, ой, нӕ бафиддзыстӕм уӕ бирӕ хӕрзтӕ, ой. Циала Алифаны чызг бирӕ азты кусы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ царды фӕлтӕрддзинад бацамыдта сӕдӕгай ӕвзонг адӕймӕгтӕн, бафтыдта сӕ царды раст фӕндагыл. Гъе уымӕ гӕсгӕ абон уый исы зӕрдиаг арфӕйы ныхӕстӕ уыдонӕй ӕмӕ чи зоны, ӕппӕт уыцы адӕмӕй. Циала Алифантьевна, желаем здоровья и долгих лет. Мы вас любим. Циала Алифантьевна, одно удовольствие работать. С ней очень легко и просто. Счастлива тем, что я работаю, живу в этом коллективе, бесподобном, ну, неповторимом коллективе. И это доказывается каждый год. Сюда приходят, но никогда не уходят с этого коллектива. Всегда остаются здесь. Я счастлива. Я счастлива, что я в этом коллективе. Цоциты Фатима, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Нӕ бӕстӕйы хъайтар Тасойты Инал ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ ӕрымысыны нысанӕн нӕ горӕты ӕртыккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой мысӕн изӕр. Ахуырдзауты аив архайдӕн иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ ӕвдисӕн уыд науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Къостайыхъӕуы астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд аивадон мадзал нӕ республикӕйы национ хъайтар Тасойты Иналы номы мысыны нысанӕн. Сценарийы автор у нӕ горӕты ӕртыккаг астӕуккаг скъолайы уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Бекъойты Майя. Иналӕн йӕ ныййарӕг мады ӕмӕ иннӕ хъайтар лӕппуты фӕлгонцтӕ, кӕцытӕ сӕ цард радтой нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл, аив сӕххӕст кодтой ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдон фыццаджыдӕр равдыстой хӕсты райдиан. Фыдбылызӕй нӕ бахиз. Цы хабар ӕрцыд? Нӕ зонын, мӕ хур. Цыма гӕрӕхтӕ ӕввахсӕй хъуысынц, афтӕ мӕм кӕсы. Цом, ӕз ауайон ма бӕрӕг кӕнын. Ирыстонӕн йӕ зын сахаты нӕ адӕм, уӕлдайдӕр та фӕсивӕд, сӕ риуы мбӕрц слӕууыдысты фыдгул знаджы ныхмӕ тохы. Уыдоны хсӕн уыдис Тасойты Инал дӕр. Уый хъӕбатырӕй фӕмард гуырдзиаг агрессийӕн йӕ фыццаг бонты, 1995 азы. Абон уый мысӕн изӕрмӕ ӕрбацыдысты уымӕн йе ввахс ӕмгӕрттӕ дӕр. Инал уыд ныфсхаст, ӕппынӕдзух йӕхи ппӕрста размӕ. Ӕппӕт уый хорз миниуджыты тыххӕй радзырдта йе ввахс ӕмгар Хъазиты Алан. Дыууӕ ныхасӕй Инал уыди хуымӕтӕджы ирон лӕппу. Саубарзаг схъомыл ис уӕздан хӕдзары, уӕздан бинонты хсӕн. Сӕ фыццӕгтӕй чи фӕмарди мӕнӕ нӕ хӕдбарджыны тыххӕй, сӕ иу уыди Инал. Ну, йе мбӕлттӕ бирӕ фӕмард кодтой. Мадзалы кӕрон сценарийы автор Бекъойты Майя нӕ исӕнгордӕн радзырдта, сӕхи куыд цӕттӕ кодтой ацы зӕрдӕмӕхъаргӕ сценӕмӕ, уый тыххӕй. И вот как мы могли, так мы поработали. Детям было, конечно, тяжело играть. Особенно образ матери, образ самого Инала. Но мы все-таки, наверное, справились. Хорошо это было, плохо, но судить вам. Но все-таки они работали, когда вошли уже, можно сказать, в роль, когда ее прочувствовали. Мадзал рауадис арф ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ, бирӕтӕ сӕ цӕссыг дӕр нӕ баурӕдтой. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Жизнь замечательных людей. Ацы проекты фӕлгӕтты не мбӕстаг Санахъоты Захарова Тинатины цытӕн уагъд ӕрцыд сӕрмагонд изӕр. Мадзал бацӕттӕгӕнджытӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодтой Тинатины царды ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдимӕ. Изӕрмӕ ӕрбацӕуджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕвзӕнгты республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд мадзал Санахъоты Захарова Тинатины цытӕн. Уымӕн йӕ сӕйраг професси дохтыр у, фӕлӕ ма у стыр курдиаты хицау, фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцы ӕхцондзинад хӕссы ӕрмӕст йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма йын сӕм чи байхъусы, уыдонӕн дӕр. Мадзал уагъд ӕрцыд культурӕйы министрады проект «Жизнь замечательных людей» фӕлгӕтты. Изӕрмӕ ӕрбацыдысты Тинатины ӕмбӕлттӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ, культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, стӕй ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Махмӕ Тина Борисы чызг фыццагӕй дӕр ахуызӕн диссаджы хъуыдыйы хицау уыди. Нырма уый зонгӕ нӕ уыдыстӕм. Фӕлӕ Тина Борисы чызгы мах базыдтам дохтырӕй. Ӕмӕ уый ӕрмӕст йӕ къухтӕй нӕ хос кодта, фӕлӕ йӕ фӕлмӕн ӕвзагӕй. Уымӕн ис тыхджын хъӕздыг миддуне. Ӕмӕ уыцы миддуне мӕнӕ махӕн ӕвдыста бирӕ алыгъуызон фӕрсты. Фӕлӕ ма абон ирдӕй мӕнӕ кӕй фӕрцы разынди, мӕн бузныг зӕгъын фӕнды мӕн ацы библиотекӕйы кусджытӕн, мӕн бузныг зӕгъын фӕнды мӕн ацы рӕзинаг хъӕбултӕн. Ӕвзӕнгты библиотекӕйы директор Тототы Елена радзырдта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, се взонг чиныгкӕсджытӕй бирӕтӕ кӕй фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, фӕлӕ къӕмдзӕстыг кӕнынц рӕгъмӕ сӕ рахӕссын ӕмӕ сӕ бакӕсын. Хотели душу осетинскую убить, но мужество и гордость народа не дали сжечь историю любви. Историю, как жили наши предки, чем гордились, какой был у них быт. Их смотрят предки и придающий нам зов, зов с прошлого к свободе поколений, за счастье и мир на земле моих отцов. Захарова Тина ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта студент ма куы уыд, уӕд. Йӕ фӕстаг сфӕлдыстадон куыстытӕ сты хӕстон архайдтыты тыххӕй. Уый ацы хабӕрттӕн йӕхӕдӕг уыдис ӕвдисӕн ӕмӕ адӕмы маст ӕмӕ тухитӕ арф айста йӕ зӕрдӕмӕ. Тина йӕхӕдӕг куыд дзуры, афтӕмӕй йе сфӕлдыстад сӕйраджыдӕр у уырыссаг ӕвзагыл. Йӕ иунӕг ирон ӕмдзӕвгӕ та хуыйны «Мӕ Ирыстон». Мӕ Иры хӕхтӕ фыдохӕй та судзут, Мӕ Ирыстоны рынкъӕрдтӕ кӕуыс. О не сфӕлдисӕг, цы ракодтам, зӕгъ-ма йӕ, сайдӕй ныл цӕмӕн цӕуыс, зӕгъай? Мӕ Иры хур, кӕм аныгъуылдтӕ, цы фӕдӕ? Сабитыл дӕр нал кӕныс ды маст. Мӕ Иры лӕппу, куыд бафынӕй дӕ афтӕ? Де мгардыл куыд разындис ызнаг? Ацы мадзал библиотекӕйы кусджытӕ бацӕттӕ кодтой нӕ горӕты цалдӕр скъолайы ахуыргӕнинӕгтимӕ иумӕ. Сфӕлдыстадон изӕры фӕудӕй библиотекӕйы кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта культурӕйы министрад библиотекӕты хъуыддӕгты фӕдыл специалист Дриаты Нателла. Плиты Георгий Гобозты Гуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 35 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 36 та 8 градусы. Ивгӕ сӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мал народу фембӕлд нӕ эфиры.